3 bojor bidesot thelongoi mui. Manuchchune hodon dagi bhante 3 bojor thelogoi, hi guri logoi, ebong hitte mane 3 bojor olo sidu, hiju ekka janibar curiosity do agei. Te mui do mone gorongotte 3 bojor, hi mone golleo mui 3 majo dokke mone gojjonge ai. Karon motte indi do ham, jiyot jebo jok, sagor manuj, ohoroho manuj ebong sroddhar obab nei, mo dhormo prochar gorana hamot besto elung mui, dejot ok, bidesot ok. Te se hamani gotto jene jei, to ekkene mane bhante idu icche, ham puri icche ar noi. Me hodon de bhante, dejot bole jebe, hodin thebe goi? Mo te majkaring no obo ne. Oh, bej deri obo hodon, jadi ej bhante. Dekko. Tara idu odo lakh lakh manuj agon de, siyan tara ijem nei. Mane tara iyan tarai. Jiyot jai, tara hoda babon, bekkan no babon. Jar phole, jar mon doi, jar chetona loi siyot tara se dur guri hoda hon. To amonor olode hi, bekkan ekkan dristi dena. Idu sidu jiyot proyojon. Jemon ecche bidesot jeyong mui. Te siduyo ham sej oye siyan noi. Te haje siduyo mor hiyong suru oye. Hi hoide, siyan olode mor Europe-ot. Hi hoide first story. Te to preach Buddhism on the world. Te siyan ekkan mor aro ekkan notun ekkan songjog. Te hajei sei mane notun history ijebe Europe-ot dhormo prochar suru oye mor. Te sidu Bihar mondir protistha guribatte jene jei. Ar sidu bibhinno hoi soi. Te sudu Changma jati noi, mane bijati, bidesi, tarao agroho poson gocchon. German, tara jaga dibatte hoyon, mui siyan accept no gorong. Mui hotte ikke mui babi no parim siyan. To ekka durot ana jana mor pokke iya eto somoyo no hulai. To Paris-ot diyan jaga selected oye, ekkan downtown Paris, ar ekkan London side-e somudro parot ekkan protisthan ullek oye. Tara hobatte sande hi, hub tara sroddha goron. Te bhantere sroddha goron ijebe tara siyot emon ekkan protisthan guri dibak ullekjoggo. Historical ekkan establishment tara mention goronde ai. Mor jiboni, mor dhormo prochar, sadhona khetro bepar ninei tara sini bishesh akristo. Tara sini dirghomedi tige thai para itihas banei dibakke ai. Jahate itihas bitikrom no oi, bilupti no oi. Tara sidikke babon ai. Bishesh request goranar poreyo mui aro nayo hoi no parongor. Tar mane mor somorthon osomorthon seni rijeyong. Thik age, mui hotte sombhob ole do haje gora jebo. Te sidikke gurinei jaga ekkan degeyon doi. Te ei huledi somudror ei hule Paris, oboladi olode London ai, ikke jaga. Te mui hoiyan jaga bereyong, dhormo procharotte hijeni jei. Holem Alem, Duris, Paris, German, Luxembourg, tar pore Belgium, aro Sweden, Vietnam, ittedi guri aro mane hoyekkan bajeye aro, Dokkin Korea bajeye. Mor agede pang agede hudu hudu, ei je Taiwan, tar pore Australia pang, tar pore Thailand, mui sidu jei no parong, mor somoy no hulai. Switzerland, aro next programot tara akorson rayon de ai. Next sidu tara emon duri iye gotton, bebosta tara nijeyon. Mui honde emon ekkan gari tara bebosta guribek, jiyot tui gum jei paribe, ar tui jindi mone sindi jeyo paribe, onno hono jagat ja no puribo. Mane gariyot bekkani. Ranna banna bek siyot obode ai. Sidikke mane bhromon gari agede ai. Hub unnoto sini dol. Mane gorot thai para gurinei tui berei paribi, movement guri paribi. To ja hok, te sidu mui je somosto somoy bonne jiyong ai. Protidin besto besto, huttun hudu jana thik nei. Motamuti hakke bimanot udana, hakke lamana, tar pore gariye bhromon indi undi pang, jhor der ba jhor no der, thanda, gorom, Ja hok, pangot jene jei, mo hamani mui motamuti ritimoto guri icchong. Te indi hi hoide, sei phage indi hi hoide, idu Bharotor bibhinno jaga bhromon gocchong. Dhormiyo sofor, tar pore notun notun hi hoide jaga poridorshon, te sidikke guri. Ar indi sudu Buddhism prochar noi, Sakyabongsi mane iya, prithibit moddhe Sakyabongsi hudu oibo dol agon, se bepareo ham gora pocche. Te ekkene siyan jordar oye, Sakya conference oye, ama Buddho Gaya, sidu Sakya bongso, Sakya legacy bepare, about Sakya clan. Te sidu bibhinno discuss, research soler. Te ekkene Sakya jatigun ninei ekkan boro bepar oye, dareye. Orthat Buddho gostibodo elak, Buddho gostibodo Buddho somoykale elak ta noi, tar ageyo hajar hajar bojor agediyor ostitto tarar elo, Sakyabongsi. Tara sot itihase bole, elakke Mongolia, Mongoliattun Himalaya range-ot sekke tara sekke do dej nirdharito ekkan iye guri no elo. Aje huttun hudu shifting odon, movement solle sanye guri protiti jatir ai, jati gostir. Sekke sima puropuri nirdharon noi goda prithibit. Te sanye guri tara Mongolia area-ttun ecchonde ei Himalaya range-ot. Te sidu Sakya jati sidu rajyo sthapon guri Himalaya dhone mane poripunno ekkan dej ijebe sidu tara sthapon guri hajar hajar bojor oyon. Sei hajar hajar bojor tanar por por hi hoide 2500 bojor bottoman kallo sele ai. Te hi hoide 2500 bojor pore mane iya agedi. Te sidu amader paramiban Gautam Buddho te debota oinei elo sorgot. Te sari debota tadu siyan mane iye gojjon de ai, petition gojjon de ai tara, request gojjon de ai, jonmo logi tui Buddho utton owa proyojon oye, prithibi rokte, posu rokte ronjito, manob rokte ronjito prithibi santo guribar tor dorkar oye. Te tara sidu tara jekke ahban janeyon, jekke prayer gojjon doi. Te amader bodhisotto hotte, accha mui hudu jonmem boi, hon hulo jonmem boi, ebong mane hon dibo jonmem boi. Te thik gojje Jambudip, Obama dippo jot jonmem boi. Ei Jambudipot jonmem boi. Jidukko mane hi hoide mohades age. Sei Jambudip mohadessan bele pobitro. Siyot mohamanokkun jonmo on di, muiyo jem siyot. Hore hoide je jati hul, hon hulot jem, hon bongsot jem. Olode ma niskolonko Sakya bongso, Kobil Nogorot ekkan rastro, se sidu tara obostan gotton. Te sei mane niskolonko pobitro jattot mui jonmo omboi, Sakya bongso. Te sitte ei Sakya bongso jonmo oine ote Siddhartha namok te nam pinebe ek rajar ek nondon, dhon jon, man sonman, podobi, singhason tyag guri te bonosari olo. Se bonosari oine 6 bojor, 6 bojor dhyan sadhona guri gyan no pai, poroborti moddhom pod dhorilo. Te punyoboti nari Sujata tare gom haddo payossonno dan gorilo. Te haddo ha puribo. Te Siddhartha hobor pelo, mui do gyan no pem, onahare onidrai, motto ritimoto ha puribo ebong nidra ja puribo. Te sastroan thik raga puribo, te mui gyan pem. Te sebabe jogon te follow gorilo guideline, te buji pajje mor moddhom pod dorkar obo. Te sittun dhuri te rejuvenation lab guri, payet pindi hene hei, te hi ho, te Buddhotto gyan lab guri khomota lab gocche. Te jothariti te Buddhotto gyan lab guri garai, te babilo dhormo ekkene hudu prochar guribo, hibabe prochar guribo. Te sedokke guri sei Gautam Buddho Sakya bongsottun raja sonnasi amader sei Siddhartho te Buddho dukko mukti lab guri Buddhotto te hi hoide gyan gurinei te se dhormogan Brahmalok hi hoide porjonto pounchi jiyegoi, tar sei songbad te hoi joi pojje goda biswo brahmandot te Buddho utponno oye bilinei. Te sei mane oporajiyo Buddhotto prapto onar poredi te bibhinno jagat manob gostire dhormo desona guri te hi hoide mukti pod prodorshon gora suru gocche. Te en gotte gotte goda prithibir hi hoide anache ganache ta dhormo jekke bishal gurutto peye. Ecche ami degi Christian rastro, Islam rastro, bohu jaga Buddho dhormo jekke capture guri peleye. Te ikke nana karone ecche hi hoide Bharatborsot Buddho dhormo manuchun nibu nibu oi jeyegoi. Bottoman arekke jei uder. Te ekke Buddho dhormoan gurutto diya or. Te Modi gom matte hoide bidejot mane Buddhism develop-or jonne mui ham gorongor. Te ekkene se hodagan bastobe rupayon guribatte jene jei. Te hi gojje? Mane iya Srabosti bele unnoyon prokolpo loye. Te hodo hajar crore tenga, hodo tenga budget gojje. Te ikkine Buddho Gayat budget gojje de hudukko 6000 crore tenga. Te 6000 crore tenga budget gojje, hodonde Buddho Gaya ikkine emon, emon obosta oi jebogoi, motamoti hobar noi. Dele sajebo. Tar pore ikke North East-ot te Buddhism budget gojje de 5000 koti tenga. Te sedokke guri te ekkan ham degebo goda biswo duai. Ar ikke amar Sakko bongso sinito guribatte je ekkan proyojon oye, siyano mane government-e dristi diye ai. Te Bodhisottor mane conference guribatte tara mane iye gojjon, hin gojjon, se doge doge ekkan conference-o jeyegoi. Te se conference-ot dega gelo de bibhinno iya hi hoide nun, bhikshu, bhikshuni, jekke present elak, tar pore bibhinno hi hoide sangbadik, dejor sangbadik, boro boro neta, se hoda sunyon de ai. Sakko bongso bepare hub agrohi manuchun. Mui te iyen ekkan notun ghotona, notun ekkan akorson. Iyen mane santir bani je ekkan carry gorer Buddhism, ekke siyani ekkene find out gurinei guri je besi hi hoide proyojoniyo bottoman jogode demand gorer. Mui German jeneyo sidu conference-ot se hoda janeyong. Mui hoide modern world demand Buddhism everywhere. Te sei hodani mui bujei dong. Te ekkene bele hitte bele juddo oi prithibit, juddo hitte oi? What is war? What is fighting? What is killing, torturing in the world? Se sini hi oi? Sini hitte oi? E? Te mane hotta hi? Te hotta somudai hi? Sini bujei dongotte, what is war? What is the cause of war? Juddo hotto sristi oi? What is the cessation of war? Juddo hire thame jai? How to stop war? Ta pore hi, what is the way leading to the cessation of war? Mane juddo ses oide pottan huan? Te se bise mui tara sidu boktobbo rageyong. Te tara monojog di sunyon, hintu tara hodani mottun monot no pore. Juddo hiri thamebo tara hodani ai. Idukko mojjon, idukko ei sei omuk somuk songge hoda hoyon de ai. Ei general manje hoda ai. Te mui hotte Buddho dhormo Ponchosil palo, ecche so, idu je Buddhist holo, Ponchosil nai buliya, baiye baiye hotta guri anondo pan. I je jat ami pigire ekko mari no pari, se jat manuj marinei huji on. I tale hi karbar? Hudu agede Buddhism? Where is Buddhism in this area? Aje Buddhism nai. Judo nam poste, hingse hingsi, resa resi Buddhism. Aje eini olode ekkani hi hoide ora jugor hi hoide lokkon ebong hi hoide sign goden, mane sign hi? Dukko sign, dukko utpottir sign ini olode. Suffering, the cause of suffering ini olode. Hi ke so, sudu mane rajniti khetre noi, dol bidol hanahani maramari, ikke dhormo porjonto siyan dugi jeyegoi. Icche ekko loi ekko ekka jan no boje, ninda, obobad, oboprochar solte age. Sine har lab? Hi bekti jibonot lab? Na samogrik jibonot lab? Na rastriyo lab? Na jatiyo lab? Hone hobo? Mane hobor pene peye porjonto siyani upekka guri ja jar. Hitte ecche manuchun bekkune hom beji hobor pande, atto hanahani, jatiyo hanahani, samajik hanahani, paribarik hanahani, haro laber bepar noi. Siyen omongol sinno. Haje sekkene hono hodai santi, hudu sringkhola. Haje te se dukkani lagata duro sara durbo pidit tai hora guri roi jiyegoi. Aro senire aro boron gora or bar bar gurinei. Ta huttun dugottun mukti. Haje sitte gyan no thale hini hoide bujoj. What is war? Mane war means olode hi? Killing, torturing, burning, hi destruction, destructing, ei somosto mane ei je tara hoide juddo. E? Tahole sini hi hijone hammo goron, hamona goron? Aje, ikke tahole what is the cause of war? War hi? War somudoy hi? Ekmatro ogyan. Ogyan theke juddo utpotti oi. Ogyan thele hi thai? Hingsa thai, lobh thai. Hingsa karone, lobho karone rajyo bedogol, huno huni goro, maro, torturing goro, ogni songjog goro, sini sristi oi. Obad goro. Ar je somosto hoda batta hon bo, jemon dhori ekkan rastro, mane emon jodokkani rastro jontro thaide ai, mane tara hi guribak, ekko montri, ekko president ba opor biruddho mot je dollo thebo sibere ninde gorana, obad guri toledi pelana, jonosomajot akorson nijore sristi guribatte nijore prosongsa gorana, sini dega jai. Asole sini hodokkani banowat. Thik sanye, dhormot dugi jiyegoi. Hare hi, ar hare mane hi hode, hingiri toledi pelebo, enjari obad guri dibo, enjari ninde janebo, nije gom, nije pobitro, oporke opobitro hona, nije reality age, nije homota dokhol, je mane eke je lobh, ber sason, obiddar sason, lobh hingsar sason, man obimaner sason, krodho ohongkarer sason prithibite jotodin thebo totodin hono santi nai. Nijoro nai, oporero nai, posu pagiro nai. Aje nirapotta nei de ai. Te sei oboshokti, dhormor biruddhe mot poson gora oi, dhormo dhormo guri. Ei je dhormo dhormo guri hi hotte gorer, dhormo dhormo guri hi posu rokto jorar ei prithibit, dhormo dhormo guri haro jaga bedogol or, dhormo dhormo guri ei je eto binoyi hola or, ei je bhedabhed sristi gora or, je bhed amader pasta mane guru kormo moddhe ekta kormo bhedabhed, songhobhed, orthat dolke bhed gorana, ottonto pap, sini mohan pap. Mane obijite jai puribo. Tahole tui jodi bujocche oi, tui nije obijit, tui nijor hetu sristi guribe. Obijit jebalai, obijit jebalai tui ready tahole, tahole tui bhed gorai. Tahole ini hi? Binoyi hole tui jodi ekbare eto boro hi hoide binoyi hocche oi, te norogo motte duar daba, te to phulo aron hi obak? E se obosta soler. Aje ikkine te hono hissu iya ikkine ham ekkan gotto gele baba puribo. Lab, khoti ebong hottoman siyan, khoti hottoman, lab hottoman, har khoti obo, naki bektigoto, na porer, na samogrik, poribarer, na somajer, na society-r, na jader, na doser, na rastrer khoti obo, siyan hona babe. Sini bek ogyanota. Ei hitte ogyan hi? Ojana. Ogyan somudoy hi? Ei je mane asrob, asrob theke ogyan utpotti oi. Te hi hoide? Ei ogyan karone manuj goronde hi? Sanskar. Nana ham goron. Te se siyottun hi utponno oi? Porisondhi chitto utponno oi. Poroborti jonmot se phol bhog guribatte nana hoda hon, nana sinde goron, nana ham goron, seni pholabol sorup norok, tijjok, pret, osur jonmo ninei se pabel saja bhog gora pore. Tahole ei ini mane bujer honna. Tahole arekkan hoda olode hi, ini obo. Ini hitte obo, ini oi. Orthat se pottan khola raga oye. Ei je sodde Bonobhante icche jekke te nirok bhumika palon gorer. Mane hi jone mojje hon, hi jone nirban jiye hon. Te idikke guri je te je tar bhumikattun te ekka sore jiyegoi. Tahole siyot moddhe ekko boidhok oye. Eto boro ekko mahapurush moranar poredi hi bala hi mondo, hi bitorko age, sini ami niroson guri, ejo boidhok guri, sottogan ami pudi tuli. Honna hoye, hon murubbi hoye Changma jadot? Hon bhantebo hoye, mui gyani, mui bujong, mui parong. Mo hoda dhoro, ham guri peleyon. Te ekkene senor sufol hi, kufol hi? Sini do ode baddo oi, ini obo. Ar tahole pottan do khuli raga oye, khula raga oye, jehetu sottoganor do mullo nai. Sottoganor jekke mullo nai, tahole hudu jebo? Tahole sidikke guri susringkhola hare hoide. Jemon dhori ekko jodi guru thakur muri gele, siyot ekkan birat bar bar boidhok o puribo. Te siyot boidhok oine ami hi guribong? Jahate amar jolpona kolpona lojjajonok hono hissu no gode. Amar marekke dele sajene ami agamit amar prekkapot hi obo, se bijoye onek alochona gora pore. Ebong bono ba amar guru tagore hi hi pele gelo, sombot ba hi, tar sriti sinno, tar mane soroniyo kichu hi age, hi nei, hi gora obo, onek kichu. Mui hode sangotte hi, ei jamela pijone hi age? Ortat tor ekkan hada putte, hada ekko putte to tenganot. Nana daru dor, daru dor, se no jebo do, se hua puribo. Tor jibonor moddhe bhul hi age, se bhulun tyag kor, tui gom mot kor, te tui nirban dhoro, tor bada dayok hono ekkan ham gorotte ai. Tui hotta goror ba tui mot kor. Jotokkon tui mottan tyag no guribe, to hadabo hoi no jebo. Jedin hobe iyan bhul ham, jekke tui bhulun share guribe, sottogan mani nibe, or mo hada age sibe hua puribo. Jokhon hua oyot, te uposom. Sette nijo bekti jibonot bhulan hi? Ei je tumi so, swami istri je mane bhul oi, siyen ekko mot har, siyen tar bhul noi. Tar hottobbo hi? Mok pore suge ragana. Mongolo Sutro hoda age. Hi? Te hi hoide? Hoda agede hi Mongolo Sutro moddhe agede hi, Buddhor bani agede hi? Mok pore suge ragana. Bade hobore. Te no bujile hi obo? Jonoman bhulon thebo. Siyan songsodon nei, pap baribode no homibo. Te amar je ghotona mane gudi jar ikkine, dhormo do gudi jar. Jemon rajniti se bhulan roi jiyegoi, siyan je roiye bekkuno dukko, ekjono duk noi. Jara affected odon tararo dukko, jara happen gotton godadon tararo dukko. Haror santi nai, to siyan no saron. Ei siyan olode ogyan. Jedin mane gyanan obo, ami no paribong, bhratri roktopat no guribong. Ami hi hoide bhai bhai sena seni guribong, moitrir maddhome ege jebong, jadir satte ham guribong. Mone hole ekjon muri, 10 jon muri, 100 muri, 1000 muri, lakh muri jei, se lokke ami jibon dibonge. Hi? Te sidikke Vietnam, America udine elo. Tara hi hoide, juddho gore morbo, hi sadin desh gorbo, sadin. Hi so, hidikke manujo songkolpo. Tara ekka sadin sorgo rube rupantor ta dejchan. Tumi mane hi hode, no lagibo sadin. Ami gorib obong, ami osikkito obong, ami muribong. Hi? Ami grinar sikar obong. Ei je so, ei je Changma unore ajon, bijattune, dari bolagune ajon. Ami hi manuj, tara sande bole sadin, tara mane mora murigan hamona goronde. Tahole manuchun hi hodon? Sudu idu noi. Jon Bharodot je eke hoda. Ar tara hi san? Tara hi pagol nahi? Hi san hi goron? Mui do noyo hong, lajang mui, seni. Se hodani hobar noi, subject nei amar. Jehetu ekdige aro Buddhist, siyan ekka laj gore ba. Tumi bole Buddhist, ar tumi maramari goro, tumi hudu balet? Gorot nekko mokko hojje bajebak unnoti age ni ar? Hi? Ja age bek stop. Agede seno sej. Jot sanye hojjer basa age, sot lokki no tebo. Lokki obode mui dim daba. No tem iyot. Te moro obol sale. Doritro boron goro. Nai, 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 sudu somossa, jorjorito somossa, indi undi, bana problem, problem. Tale jibon hudu suger jibon, sopne debar. Thik se babotte, sugo sangga cha samaggi Buddho hodan hi? Ta tumi jodi hoda, na, suk amar no lagibo. Ei, ami samagri no tebong. Samagri hi ekota? Ei, tahole hi hoide? Unity is strength je hodan age, siyan birat shokti. Shokti hudu, ami se durbol. Tale siyan hole male hi guribar age siyot? Durbolotagan jodi nitto kammo oi, hono ekko jatir, te hudu oggrosor obo? Ei sette laj gore pa, amar laj gore pa. Dej bidej gurongotte mui lajang hodokkani, jado hoda hoi no parong. Hi? Laj gore de ai. Jemon dhori jikkine, tumi sinde guri so, amar dhormor moddheyo Bonobhante bele ecche pothikrit ijebe te Buddhism-an sinei diye ba sinei der, ecche eto bojor jibonan hadelo, thum gurilo. Je pholapolan pebar hoda amar, ekke uldo oi jiyegoi. Bonobhante gara or, Bonobhante sunam hobor de oye. Ei hobor de oye do. Tahole Mane ini hitte or? Ui gorat current-an bondo oi jiyegoi. Alo nei ar. Gorat bul oi jiyegoi. Hintu siyan sonno oi jiyegoi guri bana hi ole bulb lagele no obo. No julibo do bulb-oi. Haje undi gorat cut off oi jiyede, connection sunyo oyede. Binoy jogon no manibak, jemon ikke Parbotto Bhante gune honde, Bono Bhikkhu gune Buddho dhormo hun gollak. Bono Bhante do hun gojjon gojjon. Aro ei do samaj bebostani hun gollak. Tara tara lora lori huno huni ecche gudu udu hodonde sunjonge bunduk thedak bon marlakkun, bot huno huni olakkun. Uju bunduk nei hini. Na se bana bunduk huno huni noi, iyen ekka huno huni tar aro bap jeda. E? Ontole je juddoni soler, sini je huno huni do. E? Ta sunam, te honyobar, ta sunam, te honyobar. Tare te obobekke der, tare te obobekke der. Je egi hoda bunduk juddo aro boro iyeni. Somaj bag bagor, mui porisuddo, tara osuddo, nini niji. Ini ekka puro dan nei. Her jatton. Debele pholona, ajo thi goror, her janangotte. Kiya, dan pebar ekka bojoro horak sangotte ai. To babe dikke de, her jalle bojoro horak paidi. Mane no hobak, paini bojoro horak, her jarinei. Siye do her jarana. Herani jaro. To gom manje hi hobakke? Igun ki behum no obak, hono lab age sinit? Bana din no borbad, somoy nosto, rod khor jari jari. Dugo duk por hissu nei. E sidikke ham. Ini olode bujoj. Tara hodon de, ami do Parbotto Bhante guno, ami do murbi mani. Songnayogo banebong, sibe hodai ami sulibong. Oi na noi? Tara hono murubbi nei, bekkun murubbi Bono Biharot. Ei siyan mane hi hoide, bottoman alochona topic. Ideo sela, udeo sela, mui do oi degene la hoi dong mui. Bujoj? Mo te tare te no manibo, tare te no manibo, tare te no manibo, sason huot tigi tebo. Oi Mandatta amolot Bono Bhante moronor por mui hoi dong siyan. Hintu mui dekkong, hi obo. Te olor guri mo ham mui guri jangor. Mor ekkan daitto age do init. Se daittoan mui hitte no gorong. Ekkan position lage, position nai. Amar hi hoide samajik neta beda honna age. Te siyeni hi bujon? Sigune gotton iyani. Sigune gotton de iyani. Hi? Tara sabot don de. Tahole ini obo, ini boron gora puribo. Ei je thei jabo seni. Hitte? Tara eto pondit, sotto lagede ekko hi hoide Bono Bhante hoide society raja. Raja, rajar hugum. Iyan guribe se bara noi. Gurile arrest sibe, hi thagur. Burma sogoi, Thailand sogoi. Arrest guri felebo. E, sidikke raja lagede, society raja. Lagede aro Agga Chokro. Tar mane hi? Tui raja o no ole, somajot ekko murubbi tha puribo, songot ekko murubbi tha puribo. Emon tha puribo sibe jate te buji. Ta hodale sola puribo. Bas sason jekke elomelo nei ar. Ideo raja, udeo raja, hare hona sason guribo? E? Tui hotte binoy, binoy, hotte hudu binoy. Tui nijo gurubore tui mane hi hoide no, te sittun pondit kolor. A tor hudu binoy. Tui aro binoy hoda hotte aro, baba, baba. E? E, sidikke de ai. Te binoy, binoy, binoy hare hoide? Mo hodagan doi, mo kajjogan doi, mo sindegan doi, haror jeno hoti no oi, hono bed bibed jeno mane jahate sristi no oi. Ek hoda udo jai, ek hoda boja jai. Siyen Buddho hi hobor po? Somogro Ram, somogro Nondi, somogro Koroni hoda hobatte hoyede. E? Mane siyen hi? Somogro Ram. Arambot gurine bekkun ami okko guri arambot guribonge. Bak bak noi. Somogro Ram. Sanye hoda hobor puribo de. Ei sidikke bakko bara gele oi, bed sristi oi. Somogro Ram bekkun ami okko. E? Somogro Ram, somogro Nondi bekkun anondito ami. Ami okko ekkan santi. Aram. Ar anondo huji. Somogro Koroni. Je hodan hom, okko dai je hoda hom be mui. Se bare no hom. Tahole duk age siyot. Sini age ne iyot? Iyot agede Borgo Ram, Borgo Nondi, Borgo Kuruni. Bak bak, ami pobitro, ugun opobitro. Hi? Ba, jon bak guri diye, huji. Anondito, mo pokke ejo. Rajniti ho, dhormo niti ho, se obosta noi. Haje guideline nai, ekhane hono gora nai, bana aga, gora tha pore. Tale sitte ei dukkani obo. Te ekke laj gore pa oye, Buddho dhormot Buddhist holeyo laj gore pa oye. Tar pore ar ekke rajniti gotton bele dej sadin ollai, siyan laj gore pa oye goi. Se eke obosta. Ei dikke guri, te mui ikkene hi gurim? Mui juro guri agonge hitte, mane position no tele hoda hona guno har. Emon hoda hobe, no bujile sotto dan no hobe. Nirob bhumika olode bhalo uttor. Karon se sujokkan do nei. Juddho golle ekka sujok lage, je anagge bundu pure no pare. Sujok lage. Te hodai aba ja hoi no pare. To hodan hudu jebo sa puribo. Te sidikke guri hoda batta huo purede. Te mui ikke hongotte ei bejalani da ekkene duk padon. Samajik durnam, ecche ekdagi ajadon, bidhormi tara ajadon, Changma une bara sej. Rajniti digeyo tarar hono ekkan sringhola nei. Ar dhormo dik digeyo tara ekkene huno huni maramari, dol bedol, resa resi, hingse hingsi. Ekkebare Changma un bole ekkene puro hi hoide iye ai, moriban state, biluptir pothe. Last-ot ini manjore hi gorede, biluptir pothe do gorede iyeni. Tahole shokti horbo, shokti nai, durbol, weaken. Ei jette mane ini hitte hoide, jaguluk, jaguluk siyan hi? Nijer pore dukko sristi oi, jaguluk, jaguluk somudoy hi? Ogyan, obhiman, ogyan, obhimanottun jaguluk sristi oi. Jaguluk nirod hi? Je mane hi hoide gyan, jar gyan thebo, jaguluk nei ar. Tahole jaguluk nirodor pottan hi? Sommok dristi tha puribo, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok byam, sommok sriti ebong sommok somadhi. Tahole jaguluk thum. Jaguluk thebatte noi. Sommok dristi jar jar thebo, jar sommok dristiyan thebo, hudai jaguluk. Sommok songkolpo. Otto hi horbo? Dole te jane, tare hoide sommok dristi. Tar pore je hi hoide dol songkolpo gorede oi. Mui bele hi bhog bilas no gurim. Tar pore mui hi durit mui hi hoide ei tare hoide nekkhamma songkolpo, ortat pabottun mukto om. Mane bhog bilas no gurim, siyen ekkan. Tar pore sommok songkolpo hi? Mui hi rag gottung noi, rag mui no gurim. Sommok songkappa. Bhog bilas teyag, rag krot no gurim, ar harore hotta piron julum mui no gurim. Sommok songkolpo, ja gojjong agedi guri thele, na ar no solibo. Sommok songkolpo, sommok bakko hi? Mije hoda no hom. Ikke sa sommok bakko age? Sommok bakko nai. Oto mije haja. Nondol bhante, Bono bhante hissu noi. Se sotto bakko siyan. Hoi jano hoba? Sotto bakko. Soler sini. Sommok bakko jot thebo, hono bejal age? Sommok bakko, sommok kormo. Ini sommok kormo noi, je hamani soler. Tar pore sommok jibika, iye hoide mitte jibika no gorana. Onek hoda siyeni. Jebhabe iye hoide siyen sommok jibika noi. Nana botte technique guri garai ekkana hissu bej pala, bej hebala gorana. Tahole sommok biyam age. Sommok biyam hi? Ja pap gojjong bana ekkulungi dilung. Ar jade pap no oi para songjom them. Mot hiye loge mijeyong, muiyo mot heyong. Ar no mijem ar. Thum. Thiyag. Jade ha no jai mui no mijem ar. Tar pore hi? Ar ja punyo gojjong, bichas, ini mor enough, mor iyan shokti, iyan mor jonmo jonmantorer hi hoide iyan paromi. Te siyan olode hi? Sommok songkolpo. Aro mui ei hoite samnedi ja parong, ja punyo bagi age, sompadon guribatte mui chesta guri jem. Mane all time mui chesta gorim. Te hi hoide, to do righteous thing, mane punyo ham, mui hi hoide, ei samnedi uttor uttor mane mui chesta guri jem, jeinei mo jibon pass gurim. Tahole ei seran karon olode sini age, hona gore seni? Hona tek gocche mije hodan? Hona tek gocche ohongkar? Tahole sini joma roi jiyegoi, gom no obo. Te sette sommok songkolpo lage, sommok songkolpo nai. Ecche judi ja ami huno huni gocche baiye baiye, no guribong ar. Bek tiyag, ar ek tipiyo no dibong. Hono hojone hodon. Tar pore sommok songkolpo, ja majje, jate maramari no oi, sanya no guribong ar. Pottano bondo guri dibong. Ar ja hi hoide, ami okko ekota guri je thebong, te siyen ami jei ragebong. Aro ami samnedi uttor uttor amar songothon ba amar poribar, somaj, society, jat, jemni uttor uttor aro development oi, se bisoye ami chesta ragebong. Tahole hodai somossa? Sini do nai, bortomane nai, sini nai. Tahole aro hi? Sommok sriti. Gom sinte monojog, monojog dena siyan. Gom sinte. Sommok somadhi. Tar pore hi? Emon monane sthir gorana, honodin pabidi no alebo te, tar mon. Upekka, mane ekagrota, upekka o ekagrota. Bitorko, bichar, pitiso, ekagrota, eke eke lab hole somadhi purnota. Tahole siyot hono bejal age? Tahole ei je mane hi hoide somossa nirodor pod olode Buddhism. Buddho dhormo no manon, ranga habor bileyoj, hul mureyoj, dayok kolor hiyongot jor, Ponchosil nai, ar sommok dristi nai. Ar hudu tui Buddhist ole siyot? Haje siyeni olode ogyan karone siyeni oi. Jokhon gyan age tor, tahole bidai nejebo tor sei somossani. Ei je ogyan thale somossani thebo. Dharabahik sulibo, ekkanottun ekkan rong, ekkanottun ekkan rong, ode ode jeredi ar upai no thebo ar, pot nada jebogoi. Ei se obosta. Tahole ikkine bohude saotte hi, ei je somossar pisone hi age? Obosso mane bhul age. Obosso rong iyot kam gore. Sittun aga gora, goran judi haba jaide oi, agagun muri jan do. Ei gorat mane mule hi roye? Hi rog pojje? Hitte sakkan muri jar? Haron age do. Eto bejal, eto dukko, eto somossa hene sristi olo? Tahole bhuler sot ekkan hi hoide cause age. Ette mui hotte jedin bhulon te buji paribo, hotte siyen hoide gyan. Hottabo hotte mot hege ejongor, muk pungni honno pan, tarare dukko sristi, jibo duk par, muge duk par, dhormiyo ekkan mane beijjot ona, silor baire janagoi, porolokko humki sorup, sotgoti obo, iyan nischota, nischota are pelangor, tale iyan do bhul pot. Jemon bujo, mui jekke nahi Bharodot gari loi ejongor ekbar, te ekkan gaj bagan age se tole, rest guritte ai. Te dijon, tinjon ne hoijon bhodrolok, sombhoboto tinjon na aro besi olak. Mo gari dorojan tani hulilak, te oddek salam gotton. Bhante hotte ami, tara hodonde mui tarare hissu no hongor, ujur guri agong. Hoide bhante ami hub suge agi, agede hub duk peye. Agede hoda hoda mot kiye hotta ojje, to hoda suni ami je no guri ami ekka suge agi. Otto gom lakke ta hoda suni sanai ai. Sekke hoide ami onek hosto peye. Tahole tara se sil palani tara hodagan me janilak. Mui hotte tahole so, mane oi thek gojjonde siyan, bhulon bujjonde ai. Mane prano utte je bhul, mot hana je bhul, ami je bujje, ami no guri ai siyani. Jemon hudukkune hodonde bo, iyat Arunachalot mo hune guronde bo, ek dol ai. Te se modo hoda udine udi, hodonde mare, hodonde bandare lak no pedong ama motta hi olo? Ami hudu polong doi? Ikko buro anje hoide, hoide mui goronge hoide, Doctori goronge hor. Mui tenga poisa no long hor, bana hana hor mor. Mone no hor ta ibe hudu sikitsa guribo. Juot ja hade obo tar mada jala pullo. A gom sikitsa ta hot ta guribo. Hoide mui tenga no long hor. Bana gore gore mod bodolot nigile don sikitsa gorelloi. O baba. E tara mane siyen hi? Hodani hodon. Hoide ami ekkene sini monot udile, hoide uri udi hodon de. Je achoron amar elo. Tahole so, tara bhulon bujjon. Te ekka sadhu. Jedin bhulon bujibe, hi mod hana, hi hotta, hi suri samari, no tebo seni. Se tumi bhulon no bujo, obidya age. Goror, mod hana siyen obidya. Ya, obidya harone no bujotte. Te hotte siyen sanskar. Sittun bigyan utponno obo, sitto jaibo. Mui do mod heyong, obosta harap. We can, mane relinking consciousness hoide sibere. Otte mane durbol, porisondi sitto, jormo loba hintu durbol. Durbol hudu jai? Durgoti. Preto sitto durbol, posu sitto durbol, osurik sitto durbol, narok sitto durbol. Karon oi mane hi hoide obidyattun je sanskar gojje, se sanskaran obosanskar, opunnobi sanskar. Tar pore tar bigyano durbol. Te bodhiyan je lab guribo nam rup, siyan durbol. Mane hi hi? Sagolo deho, suguro deho, huro bodi, huro deho ai, goru deho durbol. Hajit bannye, guri no parer. Bhat har, hi hoide gaj har, hi hoide iya huro har, adar hei hei, je hiyagan boler, thaitten no boler siyan. Mane girechcholla bolla bolette ai. Gorubo gaj har. Tar hono hamot laibo. Bana ta eragan bare der. Jon pokta oye kurbani icche. Kurbani icche, geja geja suru. Har satte te gaj helo, oi girechcho satte. Girechcho biji helo gorubo, dajje da habi helakkoi. Tahole ei sanye gurinei te sikar, kormer sikar. Ta bodiyan hitte weaken oye? Pap, pabe sedokke weaken bodi peye. Karon obidyattun sanskar, sanskarottun bigyan, porisondi sitto, sitto hocche nam ruppan. Ibe ole huro, ibe sagol, sugor, narogi, bhut, pret. Ini onek hoda. Tahole sittuno suru oide dukkani. Por por mane sondi. Ar hi hoide jonmo, jora moron, jonmo, jora moron ai. Bari ja, duottun mukti nai. Aje sitte ini bek obidyattun oide. Ei se mane bhul no buja, bhulan jekke buji paribe, se no thebar, sekke bondo oi jebogoi. Tor obosanskar, obonir sanskar bondo oi jebogoi. Te sekke tor punyo gotte baddo obe. Ja hok, edikke gurinei mane dharabahik jonmo sristi onde ai. Ini onek hoda seni. Tumi ini harot noi sunibo tumi se hodani. Karon ini olode hi, just Buddhism-or iye olode topic ini olode. Buddho hi hoi? Mane jagulo pejone hi agede? Ei je mane hi hoide iye troublesome. What is mane confusion? What is the arising of confusion? What is the cessation of hi hoide, ei ignorance? What is the cessation of troublesome? What is the way leading to the cessation of troublesome? Mane jagulukkan henjari dongso oi. Tahole mane hiri dongso oi? Ekmatro hi de? Gyan. Te gyan jokhon thebo tor, tor jagulugo nei ar. Tui hi hoide, ei jaguluk utponno no obo, jaguluk otta duk, jaguluk pijone hi de, puno puno dukkani sristi. Siyen mane oggota, ogyanota ai. Ei, no bujona. No bujona hi? Ajare hoide ogyan. Te no buje hine haibakkedi ham gore. Tare hoide sanskar. Okusol ham gore haibakke monedi. Ta pore, mane jaguluk nirod ki? Te sob somoi gyan di chole, te obosanskar bad de. Ta pore tar pottan hi? Mane gyan di obosthan gore. Ar jagulukkan hiri saj gore? siyen olode Buddhism. Astoan step, mane Buddhism. Te astoan je iye hi hoide step tujon pa barebe, ekkan obo ekkan, tor jaulok sodan nei ar, jaulok khodom. Ei, the way leading to the cessation of jaulok ba troublesome confusion. Te sini dongso oi jebo. Te haje Buddhism no manile thebo. Iyot do bekkani Buddho dhormo baire, mane achoron ai. Ja jaulogor. Buddho dhormo Arjo Ashtang margo bidire nei, iyeni bidire nei. Se baire jaulok obo. Arjo Ashtang margo bidire olode santikaro ayang, santikaro panito. Te mane santi, mane sesto. Arjo Ashtang margo uju pot siyan. Ei jaulokkan nei sidu. Buddho dhormo mana noi bidai sini oi. Hi dayok, hi thagur, hi sramon, hi bhiksu, bhiksuni. Arjo Ashtang margot nei jaulok guribo te. Ei olode hoda. To ja hok, ikkene time hudu bajer? Ba, 10:45, tahole ikke mui sej guri dongor. Te ja hok, mui je video rolungoi. Te oi ya, Sakko clan, Sakko legacy, Sakko clan sombonde je alochona soler ikkine, bishesh gurutto peye. Samnedi boro boro onusthan obo, ekkore Nepal, jot sagor habat Sakko bongso mojjonde huduggo 70,373 jon, 74 jon mrittu. Birurup happede ai. Te habi habai sekke raja sunyo oye, Sakko raja sunyo oye undoi. Te hore Suddhodon raja te oye probojje. Iyat te mane hi hoide nirban jeyegoi, Rahul. Te mane jeye Buddho, te Buddho haje Buddho oye, Siddhartho. Hono sason guribo? Nondo. Teyo mane hi hoide, ora odoi jeyegoi. Te rajyo sason guriye keyo nei. Gopa, teyo do bhikkhuni oi jeyegoi. Te hona guribo sason? Mohamaya, iya hi hoide iya Gotomi, teyo do hi hoide bhikkhuni oi jeyegoi, ora odoi jeyegoi. Rajoro poribar sompurno bekkun nirban, goto sitto oi jeyondoi, rajyo ikkine raja nai. Tahole jekke biruruge happe noi, dol bidol olak Sakkogun. Iye honde juddho guribong biruruppoi, iye honde no guribong. Te jekke juddho guriye agon, no guriye agon, te dapolla suru oye. Te mane birurugot idukko happe, sekke dinot je 70,000 haba ana, sigon hoda noi. Bottoman 70 lokkottun bej obak. 70 hudi obak sekke dinot. Te ekke hi oye? Jogon de, mane de polle gelak, pojimedi, doginedi, uttoredi, tar pore dapolla suru oye. Je ongsobo de ecchon Assamondi, siyot Changmagun hon group-ot lega age, hon group-ot. Te majority group-o je dangor ekka dol elak, Changma group-o, Assami ole bag oyon. Te je group-o siyot ekko Changma raja baneyon de, ami ekko murubbi banei na, raja banei na. Ei je banei banai ei Changma raja sristi oye de ai. Engotte gotte rajyo protistha gojjon, rajyo sason gojjon Somnagar, ei je gotte gotte nana juddho bigrohor maddhome ei obosta oi jiyegoi. Te ekkene eddur porjonto koronar. Te tahole jigun Gandhar de, jigun Gandhar, itihasot lega agede, tara hoyon ole bab belok ami no phiribong ar. Kobilabastu no phiribong ar, ami no phiribong sidu ar. Tahole sigun hudu jeyon? Afghanistan, Tajikistan, tar pore ei se jagat jeyon. Hiye Shibo bhokto oyon doi. Shibo, Shibo bhokto. Hiye Islam oyon doi. Aro ek dagi agon. Tara ekhono nibu nibu Buddho dhormo hoito janong no janong obosta, se poribesh nei. Ekhon lak piyegoi, Japani bhante bo hotte mui lak piyongoi, Sakko bongsi. Ui Afghanistan, Tajikistan, te siyot berai do. Te lak piyegoi, samnedi ami hi guribong, bekkun motamoti hobor didi guri egottor gorana. Jar jar Sakko itihas bondona gorana. Hintu ebar ekkan bhalo, bhalo olode, mane bhaggo olode hi, luckily se onusthanan gora oye, holakke, bekkune holakke, bijati gune ai, oi Changma Sakko bongso. ekkebare tara hi hoide fully tara mane agreement gojjon de ai. Agree gojjon de ai tara. Sakkogun mane Sakko bongso, Changma Sakko bongso oi. Siyen Burma, indi hi hoide Vietnam, tara do siyen moda tara mone goron de igun Sakko bongso. Te mui jot jang, Sakko bongso hole mo loge judi ekko mileo jai, ekko sromono jai de oi, sibereyo salam goron tara. Mane Sakko bongso Buddho gosti pobitro. Ekko tumi agede huno huni guri. Tale so bol. Te muiyo amok, mo te hinjang guri e jadire porichoy guribo. Ei obosta. Te samnedi okko Sakko okko porospor cooperation ebong coordination gurinei prochar prosar godana, sahajjo sohojogita gorana. Ebara Sakko sondan pelonge hudu, me hoyonde Kolkata duai. 2.5 koti bele Sakko ikkene mane dabi gotton de ai. Songkya olode 2.5 koti. Tahole bana Changma noi, Sakko bongso. 2.5 koti agon. Aro nigilibak. Tahole sigunore okko gorana. Tahole se hamot mui sidu besto elong hinei. Abar noi jonge, idu noi jonge birat lab oye. Hodon manje, hodon mare bhante tui judi jede do, edin noi olun ini. Siyan ekkan bor ham. Siyan ekkan bor ham do. Ore baba. Te indi sube sube mottun je hi ham gora porer. Bana ekkan ham noi, balokkani ham. Ja hok, mui do aro next time mor aro sobor age. Mui ebare do iye jebar bujoj. Aro Europe jebar lai mor sobor elo. Phang elo sidu. Te indi ende sindi jem. Te jare honge Bangladeshot besi andolon gotton. Mui no gele bejal obo, ekka jang. Ine bad gocchong. Mui hotte ebojor noi, 2070, iya, hi hoide, 27-ot mui ejongor. Siyen hoyonge ai. Te ekkena 26-ot mui ekka sidu jang. Te sette ine tomar lak pabi olonge ai tomar loi. Ar olode mui mone hojje hudu bej ole 3 maj. Mui indi 3 bojor olo sindi. Hakkon mone mone gojjonge mui. Te sedokke ja hok. E punyor maddhome dega diye olode hi de? Sorgo rup sristi gorana. Iyen ekkan sorgiyo rup. Priti o premer punyo badone, jobe mili porospore, sorgo asiya darai modero kure gore. Hi? Sorgo sristi ole punyo loi lenden, punyo pebatte, monojog sogare dhormo hoda sunona, melamesa ona, mane sojonno sakkat, ini hoide sorgo rup. Ar dega de oyo, tem, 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 pererot maror. Se sini hi norok noi? E? Tar pore hi hoide lora lori, daba dabi, hanat guri jor, jare paro tara sire siri goror. Sin norok noi? E, ribur tarone jogodir jokhoni moder hridoy pai golloi, tokhoni norok onole purite hoi. Sini agun, norogo agun sini, rag, krodh, ohongkar, irse, masojjo, bek norogo agun. Settei huno huni maramari, geldedi, mije hoda sristi oide. E sabdan. Tahole mor hoda hudu hi? Manje honde, "Bhante, bhante hi hoi? E hi hodai de?" Bidesi honde ai. Te honde ekko hotte, "Achim, achim." Tatto pujor gor na hor, hude. Bole, "Venerable sir, what do you teach to the people?" I teach to the people to be rich, to be highly educated, to be wise, to be pious, to be gentle, to be active. I teach this. Sen hone hoi? Ba, yes, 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 hodon. Bujoj? Bhante hi je ekkana ami hobor no pei. Mui holunge, mui do siyange hi, uccho sikkito o, dharmik o, dhoni o, gorib noi, alsi noi, active o, gyani o, ogyan no thakko. Mui indi siyan hongor. Tara ba, bidesi une sile hutti hutti gotton. Ide, bhante hoda thik age, ta sikkan do thik age na. Mo ta osikkito hoi no pang mui hongor. Gorib hoi no pang, gorib no lage. No allow gorib. Odharmik no allow. Krodi, ragi no allow. Papi no allow. Ar alsi no allow. Osikkito, tar pore papi, tar pore jara hol no elao, mane andaj guri hoda batta hon, hol hoide sigunore. Tahole ei sini mor hi hoide sikka sikkirijon buji pacchon. O, thik age. Ar sini do duniya manuccho bekkunor lage donde. Ei sedokke ai. Te ja hok, somoy ei porjonto. Ar iyan dega degi olong, iyan bahut mullo. Karon dega degi ona punyor maddhome sorgo rup, sorgo shokti, sorgo drisso, sorgo chetona, sorgiyo ham, mane iya je mane doibik ai, bekkan doibik ham ai. Te ini olode mane debota ar rup. Tumi je iyot enei ecche onnanno hissu sinde chetona bad dinei di punyo gorotte. Ei ruppan ottonto mulloban. Iyottun mane lab oi pare. Sorgo hetu, raja montri ba jonmo jonmantore dhonosali ba bittosali sugi jibon goton guribelle hetu di pare. Iyane nirban jebelle porjonto shokti di pare. Tomar bekkuno sugokkune mogodan tumolo.